Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Suang songon i ma di hita na sapunguan, punguan ni Purba, boru, bere dohot ibebere. Tama do hita mandok mauliate di bagasan partingkian on tu Tuhanta pardenggan basa i. Alai dope ari na tiur, sada ari na denggan di hita saluhutna anggota ni punguanta Purba, boru, bere dohot ibebere. Boi hita marpungu di inganan on marlas ni roha, mangkalashon di basabasa ni Tuhanta naung tajalo marhite di ulang tahun ni punguanta. Jadi andorang so tajalo dope tua ni gondangta, mangido hami sian panitia tu hita saluhutna asa tapasahat ulaonta on manang hadirionta tu Tuhanta, asa anggiat tu angka ari na mangihut dipasupasu Tuhanta di pardalanan ni punguanta. Jadi martangiang ma hita di bagasan rohanta. Amen. Mauliate ma. Jadi songon i ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamuna parmusik nami. Dison marpungu do hami, di hami na marhulahula boru, i ma anggota ni punguan nami Purba, boru, bere dohot ibebere. Mangkalashon di basabasa ni Tuhanta naung hujalo hami marhite punguan nami naung marumur 29 taon ma di bagasan sadari on. Siala ni parmusik nami, ro hami mangelek tu hamuna, naeng ma nian pangkeon nami ulahulamuna i. Patinggilhon soara nami, patinggilhon di tangiang nami tu Tuhanta, asa anggiat di hami saluhutna pinompar ni ompung nami marhite punguan nami Purba, boru, bere dohot ibebere, ditambai Tuhanta angka silas ni roha, siganjang ni umur, suang songon i ma di angka natoras, di angka ianakhon nami na solhot tu hami, suang songon i ma nang di angka pangarantoan. Asa anggiat marhite di ulaon nami sadari on, mangkirap ma tutu i sian na dumao, manjou ma i sian na dumehet. Songon pandokkon ni amang parjamita nami nangkaningan, asa sada songon daion aek, unang dua songon daion tuak. Asa masiameminan ma songon lampak ni gaol, masitungkoltungkolan songon suhat di robean. Asa songon lotian dolok na masijoujouan, sahata tu dolok, sahata tu toruan. Jala ni ma amang parmusik nami, alualuhon damang ma jo tu Tuhanta pardenggan basa. Asa anggiat didongani Tuhanta di na mamungka sahat tu na mangujungi annon di ulaon nami, alualuhon damang ma jo tu Tuhanta pardenggan basa i. Mauliate ma amang, nga dialualuhon ho be tu Amanta na martua Debata. Nuaeng pe alualuhon ma tu amanta raja dohot inanta soripada, las sekaligus ma tu angka luluan na torop. Mauliate ma amang, nga dialualuhon ho be tu amanta raja dohot situan na torop. Nuaeng pe marmula do tutu na uli, marmula do na denggan. Asi anggiat ma di na mamulai hami annon sahat tu na mangujungi di ulaon nami manang di ulang tahun ni punguan nami on, tongtong ma diramoti Tuhan. Tarlumobi ma tahe asa mangkirap sian na dumao, manjou sian na jumonok di angka parsaulian dohot di angka pansamotan di hami saluhutna punguan ni Purba. Baen damang ma jo gondang mulamula i. Mauliate ma amang, nga dibaen ho gondang mulamula i. Nuaeng baen damang ma jo gondang sombasomba i, asa somba hami Amanta na martua Debata, siala dilehon do di hami hahipason, boi hami marpungu di bagasan tingki on, di hamauliateon ni rohanami, alualuhon damang ma jo, manang baen damang ma jo gondang sombasomba i. Mauliate ma amang, nga dibaen ho gondang somba-somba i. Nuaeng naeng mangaliat ma hami. Asa anggiat marhite ulaon nami on, liat ma tutu panggabean, liat ma parhorason di hami saluhutna pomparan ni ompung nami, hami na marhula-hula boru. Asa sehat-sehat di hami angka na marhula, songon i ma nang di angka boru nami. Baen damang ma gondang liat-liat i.